Karena sekarang itu, Pak, keadaannya matoani je lino makkokkoe, Pak. Terkadang juga anak itu, adik-adikku yang dirahmati oleh Allah, terkadang wita maccarana kada ko tomatoanna, matanre pi bicaranna mabberekada, nena dana tomatoanna mabberekada. Satu pesan saya, Dek, passangka batemu runtu'i barakka'na akkatotong lino, ko engka ko madoraka ri dua pajajiammu. Aja lalo nengka mupatatti we matanna tomatoammu karena kecewa kepadamu. Patatti mo we matanna tomatoammu karena bangga kepadamu. Syekh Muhammad Rajabdi, ulama besar dari Suriah, pernah mengatakan, doa orang tua itu jauh lebih mustajab daripada doa ulama kepada umatnya, bahasa mappakatuna ale to panritata. Saya lihat ke sekarang, Pak, di Facebook, engka lalo ji anak-anak wita naleppaki indokna. Nauzubillahi min zalik. Tennapodo aja nakajadiang ko kampotta Lanrisang. Napura narampe gurutta makkada, mupatatti lagi we matanna tomatoammu karena kecewa kepadamu. Iko na anak-anak de mulle mita malla. Tetapi Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi muayyidis sabirina bi asisin nasri. Wa muyassiris syakirina li hamidi sukri. Wa muwaffiqil muhtarimi lil qiyami bi amri. Ahmaduhu ala ma an'am. Wa aslamu fima hakama wa abram. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Pertama-tama yang kami ta'zimi, kami muliakan Bapak Kepala Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Kabupaten Pinrang atau yang mewakili beliau, yang kami muliakan Bapak Kapolsek Lanrisang, begitupun Bapak Babinkamtibmas, yang kami muliakan Bapak Pengawas yang sempat hadir, Ketua Komite, para kepala sekolah yang sempat hadir, yang kami muliakan para mudarrisu wa mudarrisatu, dan yang kami ta'zimi, kami banggakan Bapak Kepala UPT SMP Negeri 1 Lanrisang, sahabat kami Pak Suherman, yang sering merekomendasi para muballigh. Mudah-mudahan beliau dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Begitupun yang hadir juga sahabat dari istri sahabat kami, Ustaz Nukman Besti, Ibu Masdah, engka gejer. Oke. Beliau juga sering mengingatkan acara ini. Dan semua yang sempat hadir di tempat ini, anak-anakku tadi yang tampil, rasa-rasanya di sini, Pak Kadis, saya ceramah di pesantren. Magai mappammula mabbarasanji nangnge salawat, tilawah, Masya Allah. Itu luar biasa. Walaupun ada sedikit tadi insiden, makkadai monri demam panggung. Tidak sembarangan orang bisa naik di sini, Nak. Iya. Engka sahabatku, iya, Pak Kadis, sekarang sudah jadi polisi. Makkada lebbi moi makkatenni ular kobra daripada makkatenni mai. Jadi, de itu na sembarangan, tidak mudah orang bisa berdiri di tempat ini. Keberanian di sini menampilkan, saya juga bisa seperti ini, Pak, karena pernah tampil dalam setiap acara waktu sekolah di As'adiyah Belawa. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, salah satu bentuk syukur kita kepada Allah dengan ucapan Alhamdulillahirabbil alamin, bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan ucapan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah, Maulid itu dalam bahasa Arab ialah waktu yang dilahirkan. Iya. Sedangkan maulud itu ialah sosok atau bayi yang dilahirkan. Jadi kalau kita berbicara tentang maulid, kita itu, Pak, berbicara tentang kelahiran Nabi. Iya. Nasaba magai, ternyata pale iyaro esso ajajingenna Nabitta, iyanaritu esso Senin, Pak. Tidak ada ikhtilaf ulama di sini, tidak ada perbedaan pendapat ulama, sepakat bahwa kelahiran Rasulullah itu jatuh pada hari Senin. Kenapa demikian? Di dalam hadis Sahih Muslim, yero abiasanganna Nabitta, Pak Ibu, nakkutanangngi siddie sahabat. Engka nengka wettu Nabitta tudang-tudangi, letanai siddie sahabat makkada, "Iye surona Puang Allah Ta'ala, magi naturi mappuasa esso Sanekki?" Aga pappebalinna Nabitta makkada, "Zaka yauma wulidtu." Itulah hari kelahiran saya. Jaji dena gaga yaddi yappangewangi makkada esso agaro ajajinganna Nabitta, karena sepakat ulama mengatakan setiap hari Senin itu merupakan kelahiran Rasulullah. Itu yang pertama. Tentu timbul pertanyaan, bagaimana awal mula kelahiran Rasulullah? Kita harus kupas dulu, Pak, tentang maulid. Ternyata wettunna jaji Nabitta, jamaah yang dirahmati oleh Allah, yero nenena Nabitta, kakek Nabi yang dikatakan Abdul Muttalib, ketika Nabi itu lahir, maka diambillah oleh kakeknya yang dikatakan Abu Talib, lo pabbaui appona ri tujunna Hajaratul Aswad, Pak. Ada itu, Pak, di sudut tenggara itu, kalau kita pergi umrah, kurang masahoro iyaro tolloi mala umrah, yakko de nalo mabbokko tujunna Hajaratul Aswad. Walaupun itu bukan rukunnya umrah. Dan ternyata itu Hajaratul Aswad itu batu dari surga. Taniatu iyaro, Pak, Ibu, batue mabolongnge maloppo, tania riaseng Hajaratul Aswad. Yang manakah di situ dikatakan Hajaratul Aswad? Ada batu tujuh keping yang menempel di sudut Ka'bah, itu sampingnya pintu Ka'bah sebelah kanan. Ternyata itu batu dari surga, yalengnge nangnge Nabi Adam pole malaikat Jibril. Ketika Nabi Adam rindu di dalam surga, moddani kasi ko suruga, maka diberikan oleh-oleh dari malaikat Jibril, lalu Nabi Adam menempel batu itu, itu tepatnya di Hajaratul Aswad. Batu itu dulu, Pak, Ibu, sebenarnya warna putih itu batu, kata Nabi. Magi pale namabolong ero batue, ternyata passabarang namabolong dosa-dosana anak appona Nabi Adam. Ya, orang yang sering pergi mencium Hajaratul Aswad itu, ternyata ada energi di sana, Pak. Sehingga kata Nabi, dulu itu putih, tapi kenapa hitam? Passabarang ero dosa-dosana nangnge anak appona Adam. Maka pada saat itu, iyaro nangnge nenena Nabitta Abdul Muttalib, ketika sudah mencium Hajaratul Aswad, napatame appona ri laleng Ka'bah. Karena pada saat itu, Pak, pemegang kunci yang pertama di situ, kakek Nabi yang dikatakan Abdul Muttalib. Lepas dari sana, keluar dari Ka'bah, maka diberi nama yang dikatakan Muhammad. Para penduduk kota Makkah, Pak, tidak sepakat. De'na setuju iyaro wettue makkada, "Magi na Muhammad malengngi aseng? Tidak ada Muhammad dari keturunan kita, tidak ada Muhammad dari nasab kita, tidak ada Muhammad dari kalangan bangsa Arab." Tapi apa yang terjadi pada saat itu, Pak, Ibu? Matte'i amurena Nabitta yasengnge Abu Thalib, iyana pallapi arona Nabitta makkada, "Agi-agi napuada ambokku enaro jaji, nasaba appona memang naleng aseng." Jadi pada hari Senin itu, Pak, Ibu, sepakat bahwa kelahiran Rasulullah jatuh pada hari Senin dan diberi nama yang dikatakan Muhammad. Itu poin pertama, mengetahui sejarah Nabi. Yang kedua, kebiasaan orang Arab itu, Pak, yakko engka anakna jaji, taniatu indo'na pasusui. Itu dari kalangan bangsa Arab di sana. Niga pale pasusui, ada budaknya paman Nabi yang dikatakan Suaibah. Jadi adik-adikku yang dirahmati oleh Allah, yemitu nisseng anakku, saya yakin itu dalam sejarah kebudayaan Islam, hanya yang diketahui itu Halimatus Sa'diyah. Padahal yang pertama pasusu Nabitta itu yang dikatakan Suaibah, monri mani itu yale ko Halimatus Sa'diyah dibawa ke kampung Bani Sa'ad sampai umur 4 tahun di sana. Patattaungngi umuru'na Nabitta, tiba-tiba ada malaikat Jibril, Pak, Ibu, menggenggam tangan Nabi, lalu Nabi pingsan, dibelah dadanya, dicuci jantungnya, dibersihkan hatinya, memakai air Zamzam. Yennangngi anakna Halimatus Sa'diyah, le mappissa ko indo'na makkada, "Inna Muhammadan qad qutila." Sesungguhnya Muhammad telah dibunuh. Laiyuni kasi Muhammad. Apa yang terjadi pada saat itu? Iyaro nangnge Halimatus Sa'diyah olah TKP, istilahnya Pak Kapolsek, tempat kejadian perkara. Dan apa yang terjadi, Pak? Dena marigaga Nabitta, maccaya lalo tappana, berubah raut wajahnya. Maka dikembalikan oleh ibunya pada saat umur 6 tahun, maka laibawa nangnge Muhammad lo massiara kiburu ko kiburu'na ambo'na, nasaba duampulengngi ri laleng tampu'na indo'na, mate kasi ambo'na yasengnge Abdullah. Pulang dari sana, Pak, Ibu, siara kubur, buangngi indo'na Nabitta yasengnge Siti Aminah, itu tepatnya di kampung Bani Sa'ad. Maka sungguh malangnya nasibnya Rasulullah, nappa mello mita kiburu'na ambo'na, mate kasi lisu, matewi indo'na. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu, Ibu, oh Ibu, magi je irampe sejarahna Nabitta. Inilah bagusnya tema ini, Pak. Bagaimana kita mau mengetahui akhlak Nabi kalau kita tidak mengetahui sejarah Nabi? Betul atau tidak, Ibu? Iyanatu nampe, Pak, Ibu, kita adakan maulid, tujuan pertama itu supaya iyaro nangnge anana'e ipabbiasa mammaulid, Pak. Kerja lo nomor sidi. Nasaba keadaangnge makkokkoe, Pak, Ibu, sangat memprihatinkan. Aja namaloppo iya anana'e, yakko de nengka nammaulu wettunna biccu, otomatis kalau besar itu kubbai itu, Pak, ko maloppoi mammaulu. De namarompo engka yaseng makkeda maulid itu bid'ah, maulid itu sesat, maulid itu semua yang hadir di maulid itu lise neraka maneng. Itulah yang sangat disayangkan, Pak, Ibu. Makanya Ibnu Hajar Al-Asqalani, Pak, hafal 300.000 hadis, 300.000 hadis napala, de nengka napasala yasengnge ammaulukeng. De nengka napasala yasengnge ammaulukeng, Pak, Ibu. Itu yang dikatakan Ibnu Hajar Al-Asqalani hafal 300.000 hadis. Natorimase maneng gurutta Kali Sidenreng, Kali Belawa, Yunus Daud Ismail, Yunus Maratang, Imam Lapio, Pak Baja Abdurrahman Ambo Dalle, gurutta Kali Jampu torimasei, mammaulid maneng ero to panritata, Pak, Ibu. Itulah tujuannya kita bermaulid. Yang pertama, membiasakan anak kita yang namanya bermaulid. Yang kedua, magi je nato mammaulu. Salah satunya itu tema yang dicantumkan tadi ketua kepala sekolah, supaya yero anana'e meneladani akhlak Rasulullah dan dapat diimplementasikan kepada anak-anak kita. Khususnya anak-anakku yang dirahmati oleh Allah. Yero ko melo ko runtu barakkana, engka lalo ko pakalebbiwi to panritata, gurutta, orang yang pernah mengajarkan kita yang namanya ilmu. Adik-adikku yang dirahmati oleh Allah, saya bisa berceramah begini, Dek. Saya tidak pernah mengandalkan ilmu saya. Menreka mabbicara ke Pak, de nengka wattuangi apa disengekku. Agami pale wattuangi ada dua, bertabarruk kepada gurutta, guru yang mengajarkan kita, dan bertabarruk kepada orang tua. Ini itu dua. Nasaba mage keadaangnge makkokkoe, Pak, matoa tongenni je lino makkokkoe. Sampai-sampai itu kurangnya adabnya anak terhadap kepada gurunya. Apalagi je makkokkoe wita siduku-duku to je wita anana siba tomatoanna, Pak. Magi waseng nappa je igalecce tomatoanna, igalecce anakna, tappa loni mappissa ko indo'na, macaini indo'na. Yero meriolo iya biasa, Pak, Ibu. Anak-anakku yang dirahmati oleh Allah, engka tu biasa yero paggarisi. Aga jero polo basa aju. Ye. Polo basa aju paggarisi, biasa je napaseppekangi gurutta, de nengka nato macai. Iya, biasa lalo iyaro ko puraki nagasa, nameloki lo mappissa ko tomatoatta, tajenni salimae ko tomatoatta. Nabarasa pi tomatoatta ko lisuki mappa. Karena memang orang tua itu betul-betul seorang orang tua menyerahkan kepada anak gurunya, muridnya, makkeda nasaraka memang ni koro gurunna, iko mani agi-agi mugokangi anakku. Karena memang ada keberkahan dulu, Pak, bertabarruk kepada guru. Iya. Makanya anak-anakku yang dirahmati oleh Allah, siacca-accana siddi tau yakko de gaga pangadaranna, de to tu gaga angkana. Natu nakkeda gurutta makkeda, yase tu pangadarangnge ne acca, nasaba mega tu tau macca tapi de nisseng mappangadarangnge, dalam artian tidak punya adab. Itu tidak ada keberkahan di sana. Yang kedua, Pak, Ibu, anak-anakku yang dirahmati oleh Allah, yakko meloko runtu barakka, aja matempo mabbicara ko gurumu. Saya, Pak, sampai hari ini belajar di As'adiyah kurang lebih 25 tahun yang lalu. Sampai saat ini ko tamaka Belawa, biasa ka lo celle-cellengi guru yang pernah mengajarkan saya. Dewa kue, Pak, seandainya tania gurutta. De to makko seandainya tena guru yang pernah mengajarkan kita. Saya pertama belajar kepada gurutta Profesor Doktor Raf Yunus Maratang. Iyaro gurutta Pak Yunus Maratang, marommo lo mappabbaca kitta ko Belawa. Beliau itu pimpinan pesantren As'adiyah Belawa, Sengkang pada masanya, atau yang dikatakan pengurus besar As'adiyah. Dan apa yang sering diajarkan gurutta itu, pesannya gurutta, ketika engkau mempunyai ilmu agama, nak, siddi bawang, iyaro to pura pagguruko, engka laloko pakalebbi to pura pagguruko. Dan sekarang anak-anak sekarang, Pak Ibu, yakko temmani nasenni makkeda taniana gurunna. Oh, anak muda. Anak muda. Kalau mau mendapat keberkahan, nak, engkaki pakalebbiwi gurutta. Sehebat apapun kalian di mata orang lain nantinya, kau tidak pernah menghargai gurumu, de'gaga tu angkatna itu paddissengemmu, de'gaga barakka itu agaga. Iya. Yang kedua, kalau ingin mau mendapatkan keberkahan ilmu, salah satunya anakku, sering-sering kalau kita mau masuk ke sekolah, pergi ke sekolah, engka nappagguru gurutta, Pak. Mungkin jarang-jarang yang disampaikan oleh di sini. Iyaro iya, Pak, memang napatu-patu itu matoakku makkeda, iya, kalau ko massikola na ajenne ko. Iya. Itu yang diajarkan oleh orang tua kami, dan gurutta pernah memang mengajarkan, gurutta yasengnge Pusayye Syekh Haidar di Belawa. Magai, mudah-mudahan bisa diimplementasikan di sini. Yaitu ko isuro ananae, Pak, majjenne natama ri laleng sikolanna, kelasna, maka yakin dan percaya itu apa yang disampaikan oleh gurunya sangat mudah diserap itu, Pak. Nasaba magai, sitongeng-tongenna je itu agaga yakko majjenne i tauwe, tidak ada gangguan setan yang mengganggu orang yang belajar. Itu ko engka jenne'na tauwe. Yang kedua, seorang guru ini, engka to cedde upodakki, Ibu. Ibu. Oh, Ibu. Yakko meloki malemma natarima paddissengengnge anak gurutta, ikhlaskan apa yang kita ajarkan. Iya. Sicecetta siddi anak murita, aja lalo nengka tamelo pallessu ero caita. Dan ternyata makkeda gurutta Kalimali, waktu dikumpulkan alumni As'adiyah, Pak, di Belawa. Makkeda iyaro gurutta, aga jero tabaca-baca pung, setiap apa yang diajarkan itu sangat mudah diterima. Ini bertanya seorang guru kepada gurutta Kalimali. Iya. Itu sanadnya langsung dari orang tua kami, Doktorandus Haji Mustawi. Jadi makkutana yang nangnge guru, pekko carana ero asala engka ta guru taccarama malemma iterima pung. Makkeda maniha iya nangnge gurutta Kukali, malemma meje tu sitongenna, nak. Magai, iyaro ko mappagguru ko, aja mupikkiriki ero agaga, jangan berharap kepada manusia. Pekko yaseng ero agaga, kadangnge makkokkoe, Pak, depa namerre pakkaru sapatu makkeda engka moga gajikku matu ko loka koro. Dan ternyata ini apa yang disampaikan gurutta, ketika engkau menyampaikan ilmu itu, maka ilmu itu tidak berkah kalau engkau mengedepankan yang namanya nominal. Bahkan biasa napodangnga gurutta, Pak, baja sangadi maccarama, nak, jangan pernah kejar itu nominalnya, kejar berkahnya. Lellung ero barakka'na, Pak. Makanya mungkin berapa gaji kita mengajar itu, Pak, ajana tandalkan iko, Pak, Ibu, gajitta, ajana. Puang Allah Ta'ala bawang napagajiki assari monri. Yakin dan percaya ilmu yang kita ajarkan di sini, Pak, Ibu, berapakah alumni yang sudah tamat di sini lalu dia amalkan? Apa kata Nabi? "Idza matal insanu inqata amaluh." Apabila manusia meninggal, maka terputuslah amalnya illa thalatha, termasuk waladun saleh, termasuk ilmu yang bermanfaat. Tegana iyaro ilmu yang bermanfaat, iyaro biasa paddissengeng pura yappaggurang lokko anatta. Yako mateki matu iyaro agaga, Pak, Ibu, turi massolo iyaro matu iyaro appalangnge. Dari manakah pahala ini? Lima takifu min darbik? Dari manakah pahala ini? Inilah pahala anak buahmu, anak muridmu yang pernah engkau ajarkan. Iya manenna massolo appalanna pura mappaggurangnge. Makanya seorang guru itu, Pak, sangat mudah sebenarnya masuk surga. Luar biasa tu itu guru, Pak. Magi wasa luar biasa guru, ketika kita meninggal nantinya, Pak, ada banyak transfer yang masuk itu ketika kita meninggal. Siapakah itu? Pertama, anak yang pernah diajarkan masalah agama. Makanya tapattuntu paddisseng agama anatta, Pak. Walaupun ini sekolah negeri, Pak, Ibu, jangan pernah ketinggalan yang namanya pengetahuan agama. Nasaba magai makkeda pasenna gurutta, Pak, nigi-nigi tomatoa na de nengka napaggurui agama anakna ri wettunna biccu, makkeda gurutta, masolang itu matu karakterna itu anakna. Tapi makkeda tomatoa, keda gurutta, nigi-nigi to paggurui tomatoanna ri anak gurunna ri wettunna biccu paddisseng agama, namajai sipa'na ri wettu maloppona, makkeda gurutta, ninrami tu sipa'e. Makanya itu penting, Pak, mengetahui namanya pengetahuan agama. Sering saya sampaikan dalam ceramah saya, Pak. Apa kata gurutta Ustaz Adi Hidayat? Jika engkau mempunyai lima anak, minimal ada satu yang dibanggakan oleh Allah. Namo siddimi anakta yakko mattuju mekko agamana Puang Allah Ta'ala. De namarigaga anakta mattuju jama-jamanna ri Sangatta, ri Nunukan, ri Kalimantan, ri Morowali, ri Jakarta. Tetapi apa kata gurutta? Milikilah anak yang satu mampu menyelamatkan satu keluarga nantinya di kemudian hari. Siapakah itu? Anak yang dididik dengan agama. Dan ternyata anak yang dididik dengan agama, Pak, mampu menyelamatkan orang tuanya nanti di hari kemudian. Dalam satu riwayat itu, engka anak-anak penghuni surga. Nasappai tomatoanna ri laleng suruga. Maka kabaratangngi ko Jibril, "Jibril, ke manakah ibu saya? Ke manakah bapak saya? Nasibaka kasi akko lino, sibaka ko lanrisang. Magi na de'gaga tomatoakku ko sidappeku?" Kabaratangngi ennangnge, Pak, anana'e. Anak yang merindukan orang tuanya. Lalu apa kata Jibril? "Yako de'gaga tomatoammu kue, berarti engka ko siwali. Ila hunaka." Saba iyaro suruga, Pak, sibawa neraka mabbali bolai. Maka anak yang soleh ini, penghuni surga ini, meminta kepada Jibril, "Jibril, izinkan saya melihat ibu saya, bapak saya, walaupun hanya sekejap saja." Namoci nampa ladang. Maka diberikan, yalengngi hak prerogatif Jibril, Pak. Napalaba iyennangnge anak yang soleh, lo mita tomatoanna nacelle-cellengi ri tujunna neraka Sakar. Macawe'ni ko tujunna babanna neraka Sakar, Pak, engkani indo'na, ambo'na makkabora-borangeng ri tujunna neraka Sakar. Maka anak yang soleh ini tidak mampu melihat ibunya, lalu dia membalaki neraka Sakar, lalu masuk ke dalam surga itu, meneteskan kedua air matanya. Apa yang terjadi pada saat itu? Allah bertanya kepada Jibril, "Jibril, apakah gerangan ini? Magi nataggoccang arasakku?" Makkeda Jibril, "Ya Allah, ada anak yang soleh, anak yang dididik dengan agama, penghuni surga itu meneteskan kedua air matanya di dalam surga." Allah lagi bertanya kepada Jibril, walaupun Allah Maha Mengetahui, Pak. "Jibril, surga saya ciptakan itu hanyalah kenikmatan. Surga saya ciptakan itu hanyalah kebahagiaan. Magi naterri Jibril, semua umatnya Rasulullah, semua hambaku menginginkan masuk di tempat ini." Makkeda Jibril, "Eh, Puakku Ilahi Rabbi, magi iya naterri iyennangnge anak yang soleh, dia mencari ibunya di dalam surga, bapaknya, dan ternyata tidak ada orang tuanya satupun di dalam surga." Maka apa kata Allah? Ini tuh luar biasa Puang Allah Ta'ala, Pak. Nasengnge gurutta Kali Sidenreng, bicaya diki madosa ko Puang Allah Ta'ala, lebbi moi koki Puang Allah Ta'ala madosa nekko padatta rupa tau. Sebab magai, yero Puang Allah Ta'ala, Pak, Ibu, namo pada egana busana tasie naddampengi to tu dosata. Tapi ko Puang Allah Ta'ala, ko padatta rupa tau de namelo maddampengiki, de nacampuruki Puang Allah Ta'ala. Dan apa yang terjadi pada saat itu? Allah mengatakan kepada Jibril, "Jibril, sebelum engkau naik ke arasku, apakah ada titipan pesan kepada anak yang soleh itu?" Dia hanya menitipkan pesan, "Ya Allah, sampaikan kepada Allah, memang tomatoakku kasi mappettu-pettu sempajanna. Memang tomatoakku kasi mappettu-pettu passurona Puang Allah Ta'ala. Tapi passabarawa sikola agama, passabarawa sikola eko SMP Negeri 1 Lanrisang, saya dididik dengan pengetahuan yang agama, alena tu nassabari tu kasi tomatoakku." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Jibril, sampaikan berita gembira kepada hambaku, suro gettengngi limanna tomatoanna massu pole ko narakaku, napatama ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Itulah adik-adikku yang dirahmati oleh Allah, ketika kita mempunyai ilmu agama, Dek, lalu kita amalkan itu, ketika kita meninggal nantinya mampu memberikan syafaat kepada orang tua kita. Karena sekarang itu, Pak, keadaannya matoani je lino makkokkoe, Pak. Terkadang juga anak itu, adik-adikku yang dirahmati oleh Allah, terkadang wita maccarana kada ko tomatoanna, matanre pi bicaranna mabberekkada, nena dana tomatoanna mabberekkada. Satu pesan saya, Dek, passangka batemu runtu'i barakka'na akkatotong lino, ko engka ko madoraka ri dua pajajiammu. Aja lalo nengka mupatatti we matanna tomatoammu karena kecewa kepadamu. Patatti mo we matanna tomatoammu karena bangga kepadamu. Syekh Muhammad Rajabdi, ulama besar dari Suriah, pernah mengatakan, doa orang tua itu jauh lebih mustajab daripada doa ulama kepada umatnya, bahasa mappakatuna ale to panritata. Saya lihat ke sekarang, Pak, di Facebook, engka lalo ji anak-anak wita naleppaki indona. Nauzubillahi min zalik. Tennapodo aja nakajadiang ko kampotta Lanrisang. Napura narampe gurutta makkada, mupatatti lagi we matanna tomatoammu karena kecewa kepadamu. Iko na anak-anak de mulle mita malla. Tetapi mupatatti we matanna tomatoammu karena bangga kepadamu. Aga nasa gurutta, kau akan mendapatkan kebahagiaan di dunia dan engkau akan mendapatkan kebahagiaan di akhirat. Makanya jemaah yang dirahmati oleh Allah, begitupun para guru yang sempat hadir di tempat ini, yekko tomompi tomatoatta, Pak, Ibu, loki kasi celle-cellengi bolana. Timpa-timpa ipa peressenna, Ibu, Ibu, oh, Ibu, Ibu, aga je bahasa Indonesia na pabberesseng? Hah? Tempat beras? Namo iya misseng toi tempat beras. Oh, merekna mi itu, Pak, Cosmos. Ko loki bolana tomatoe, timpa-timpa ipa. Bapak-bapak yang hadir di tempat ini sering-sering mengunjungi rumahnya orang tua. Nasaba magai, saya yakin di tempat ini engkaki tudang mariolo makkoe, Pak, jabatan yang kita punya itu karena doanya orang tuata. Nulle wettunna natoja-tojaki indo'ta makkeda, "Tennapodo mancaji polisi ko matu ko maloppo ko, Nak." Dan beliau sudah jadi Kapolsek Lanrisang. Nulle biasa alena Pak Herma wettunna laitoja ko indo'na, "Tennapodo matu mancaji kepala sekolah ko, pimpinan ko, punggawa ko, Nak." Sekarang sudah jadi kepala sekolah. Itu doanya orang tua, Pak. Makanya jemaah yang dirahmati oleh Allah, selagi orang tua itu masih ada, Pak, sering-sering mendatangi orang tua. Nasaba engka nengka matu wettu meloki mita tomatoatta, fotona mani ko bola lerita. Engka nengka matu wettu meloki karawi limanna iyaro makkeribu'e, batu nisanna mani ko kiburu le karawa. Engka nengka matu wettu meloki mangkalinga saddanna, deni gaga iyaro saddanna, Pak, Ibu. Makanya jamaah yang dirahmati oleh Allah, iko tomompi tomatoatta, sering-sering ajak berbicara orang tua kita, walaupun orang tua kita itu namo iyemiro mallolisu turi napau. Sebab magai, niga je to millau doangakki ko tania tomatoatta. Niga pagguruki mabbicara ko tania tomatoatta. Aseraki uleng 10 essona natampu nangaddangang, niga darero majjampola ri watakkaleta. Darana kasi tomatoatta. Niga pagguruki badda ko tania tomatoatta. Niga pagguruki mabbicara ko tania tomatoatta. Mangnganga-nganga ko natimpu ko tomatoammu ri wettu maloppona. Namun sayang seribu sayang, keadaan makkokkoe, Pak. Spiral kemarin itu, Pak, tania toko kampotta. Dua makkunrai napatama tomatoanna ri panti jompo. Naudzubillahi min zalik. Alena patama tomatoanna panti jompo, Pak. Idi sedding messe nyawana, takkira-kira iya nangnge atitta madduno-duno mai matae. Maneng kaje leti tomatoe koro. Maciddi no ga, cono ga piare. Jambakko ri yolona tomatoammu, manre ko yolomu, nasalai onrang anrena nappa lo bissaiki. Tomatoe riolo kasi tengngangka tinrona, mapeddi ariwina, mapeddi lekkana, de nengka nannoko-noko. Magi ananae makkokkoe. Orang tua itu, Pak, semakin tua itu semakin ingin mau dekat dengan anak-anaknya. Tapi magi anana makkokkoe, semakin tua orang tua, semakin napadde mabela tomatoanna. Yakko deni gaga tomatoe, Pak, Ibu, Wajajunna tu ko boleh ko deni gaga tu matu. Loki timpa-timpa ilo marinna. Ya ko deni gaga tu matu. Onra tinrona ko boleh ko deni gaga tu matu. Loki sapu-sapu onra tinrona. Ya ko deni gaga to matoe, tempat sujudnya di atas rumah mampu mengobati rindu kita kepada orang tua kita. Sebab sujud terakhirnya orang tua itu, Pak, siapa yang didoakan? Moto tummala wejenne boro uttuna jempa pilina, moto massempajang tengnga benni, niga nillau doangang. Tania alena nillau doangang. Pabbarakkai sininna jama-jamanna anakku. Aga naseng Nabitta, nigi-nigi tau mabusur ri dua pajajianna. Iyaro suruga naseng allalengeng 500 tau iya mau baunna suruga. Tapi tau madorakae ri dua pajajianna, namo baunna suruga de toni maui, apalagi tama suruga. Bahkan Allah mengatakan di dalam firman-Nya, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana." Makkeda Puang Allah Ta'ala, aja lalo gaga musompo sangadinna iya. Engka lalo ko mappedeceng ri dua pajajiammu. Engka, Pak, pasanna gurutta pole As'adiyah. Aga naseng gurutta, nigi-nigi tau nappanynyameng-nyamengngi tomatoanna, le panynyameng-nyameng to tu matu ko ana'na. Na nigi-nigi tau panrasa-rasai tomatoanna, le panrasa-rasa to tu matu ko ana'na. Bahkan Abdullah ibnu Umar, Pak, pernah bertanya kepada Rasulullah, "Wahai Rasulullah, bagaimana wajah Allah kalau dia senyum? Bagaimana wajah Allah kalau dia gembira?" Aga naseng Nabitta, "Wahai Abdullah ibnu Umar, jangan engkau tanyakan bagaimana wajah Allah kalau dia senyum, jangan engkau tanyakan bagaimana wajah Allah kalau dia gembira. Ita bawanni indo'mu ko mecawa-cawa cabberu ko yolomu, ita bawanni ambo'mu ko maru ko yolomu. Makko siseng tu Puang Allah Ta'ala, akkala barakanna," naseng Nabitta. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, pesannya para ulama kita, yako meloki runtu'i barakka lino nennia ahera, engka laloki mappedeceng ri dua pajajiatta yang dikatakan birrul walidain. Sitongeng-tongenna, Pak, Ibu, iro rio-riona tu Puang Allah Ta'ala, akko tu rio-riona tomatoae. Cecena tu Puang Allah Ta'ala, akko tu cecena Puang Allah Ta'ala. Mungkin itu yang sempat saya sampaikan. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Taparjangnga dampeng, Pak, kammana bicaraku tappa salah. Itu datangnya dari pribadi kami. Kalaupun ada benarnya itu, itu datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kami taksimi pula, tadi saya lupa, alena Anre Gurutta dari Ketua MUI Kecamatan Lanrisang, dan semua yang sempat hadir di tempat ini, mudah-mudahan kita mendapatkan syafaat Rasulullah. Amin. Langsung doa. Doa. Oh, iya. Jadi, untuk sebelum saya berdoa, mungkin baiknya kita bacakan surah Al-Fatihah. Para guru-guru kita mungkin sudah ada yang mendahului kita di tempat ini. Jadi, seandainya tania gurutta, de natettongi, Pak, alirinna ya sekolah. Ya. Makanya pada hari ini kita hadiahkan surah Al-Fatihah kepada guru-guru kita yang telah pernah mengajarkan ilmu di sekolah ini. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, summa khususan ila arwahi mudarris wa mudarrisatun SMP Negeri 1 Lanrisang. Al-Fatihah. اللهم اغفر له وارحمه وعافه وأكرم نزله ووسع مدخله. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها وأكرم نزلها ووسع مدخلها. يا أيتها النفس المطمئنة، ارجعي إلى ربك راضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين، حمد الناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم فقهه في الدين وعلمه تأويل. اللهم فقهها في الدين وعلمها تأويل. اللهم إنا نسألك خير الدعاء وخير النجاة وخير الصحة وخير المسألة يا ذا الجلال والإكرام. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أنج المؤمنين في Pinrang. اللهم أنج المؤمنين في مدرسة SMP Negeri 1 Lanrisang. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين ببركة الفاتحة. Demikian yang sempat saya sampaikan. والله الموفق إلى أقوم الطريق. إلى الله المستعان وعليه التكلان. وبالله التوفيق والسعادة. بارك الله لك فيما أعطيت وأبقيت. Tennapodo napabbarakka jama-jamatta Puang Allah Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.